Le poids du monde pesait sur les épaules de Ningke. Doucement. Tiens, Ningke. Peut-être que cela t'aidera, ne serait-ce qu'un instant. Sang San, sa fidèle compagne, devinait son tourment. Il prit la coupe, le liquide frais contrastant agréablement avec le feu qui brûlait en lui. Soupirant, merci Sang Sang. Chaque gorgée était un pas loin du présent, une descente dans l'étreinte réconfortante de l'oubli. Il était loin de se douter qu'il était sur le point d'être emporté par une vague de rêves, un voyage bien plus éprouvant et profond que tout ce qu'il aurait pu imaginer. La frontière entre réalité et illusion vacillait, et d'une dernière gorgée, il s'abandonna à l'inconnu. Ningke ouvrit les yeux sur un spectacle d'une beauté à couper le souffle. Il se retrouva sur une petite embarcation, dérivant sur une mer d'un vert plus éclatant qu'il n'en avait jamais vu. Doucement. Cet endroit, c'est incroyable. Il n'était pas seul. Sansang était assise à ses côtés, le visage illuminé par la lueur éthérée de la mer. Ils ne parlaient pas, leurs doigts entrelacés, puisant du réconfort dans la présence de l'autre. Murmurant. On dirait un rêve, Ningke. Mais même au paradis, le doute peut s'installer. Un sentiment tenace tiraillait l'esprit de Ningke. La tranquillité semblait mise en scène, la beauté trop immaculée, trop absolue. La réalisation le frappa comme un éclair. Ce n'était pas réel, c'était un rêve, une illusion soigneusement élaborée. Comme pour confirmer ses soupçons, un changement s'opéra sur le paysage idyllique. Des fleurs blanches, aux pétales délicats et purs, commencèrent à pousser à la surface de la mer verte. Émerveillé. Regarde-les, elles sont magnifiques. Le doux parfum des fleurs emplit l'air, d'une douceur enivrante, presque écœurante. En transe, elle m'appelle. Ningke. Il vit Sang Sang tendre la main, sa main disparaissant au cœur d'une fleur. Ses yeux, habituellement si pleins de vie, semblaient lointains, captivés par une force invisible. La peur, froide et aiguë, transperça le voile onirique. Ces fleurs, aussi belles soient-elles, avaient un côté sinistre. Avec urgence. Sang Sang, non, reste avec moi. Soudain, l'embarcation tangua violemment, faisant perdre l'équilibre à Ningke. Le paysage idyllique se brisa comme un miroir brisé. Le vert émeraude de la mer s'assombrit, la teinte vibrante cédant la place à un pourpre maladif. L'air, autrefois empli du doux parfum des fleurs, empestait désormais le fer et la pourriture. La transformation fut aussi rapide qu'effroyable. Les fleurs blanches se flétrirent et se dissolurent, leurs pétales fondant dans l'eau rouge sang. À leur place, d'innombrables silhouettes humaines commencèrent à s'élever des profondeurs. Mais que se passe-t-il? Ningke recula, horrifié, la beauté du rêve remplacée par une terreur glaciale. La mer, autrefois symbole de paix, s'était transformée en un spectacle macabre de souffrance et de désespoir. Il tenta de bouger, d'éloigner l'embarcation de ce spectacle macabre, mais ses membres étaient comme du plomb. La panique monta en lui, l'étouffant de son emprise glaciale. Plus il luttait, plus il se sentait sombrer dans l'abîme pourpre. L'eau rouge sang léchait les bords de l'embarcation, menaçant de le consumer entièrement. Non, non, éloignez-vous de moi. Il tenta de les repousser, mais ils étaient implacables, leur nombre l'accablant. Le rêve n'était plus une évasion paisible, mais un reflet terrifiant de son propre tumulte intérieur. Alors que Ningke sombrait de plus en plus profondément dans la mer de sang, les silhouettes sans visage qui l'entouraient commencèrent à changer. Leurs traits se précisèrent, leurs corps retrouvèrent leur substance perdue. Il les reconnaissait maintenant, des villageois, des marchands, des soldats, des enfants, des visages qu'il avait croisés tout au long de sa vie. Leurs yeux, emplis d'un mélange d'espoir et de désespoir, le fixaient, leurs suppliques muettes résonnant dans le silence. Je connais ces visages. Il n'était plus un simple observateur dans ce cauchemar. Il était le point central, le dernier phare d'espoir dans une mer de désespoir. Le poids de leurs attentes, de leurs suppliques muettes pour le salut, pesait sur lui, plus lourd que tout fardeau physique qu'il ait jamais porté. Le ciel pourpre au-dessus de lui commença à s'assombrir.
les derniers vestiges de lumière s'estompant dans une obscurité suffocante. Les visages qui l'entouraient, illuminés par une lumière intérieure inconnue, devinrent encore plus prononcés, leurs expressions un mélange d'espoir et de peur. Je ne peux pas les laisser tomber. Je dois trouver un moyen de m'en sortir. Pour eux. Pour moi. Ninke, pris dans les affres d'un cauchemar dont il ne pouvait se réveiller, sentit une vague de détermination monter en lui. Il ne comprenait pas ce rêve, ce reflet étrange de la réalité et de l'illusion. Mais une chose était claire, il ne pouvait pas les laisser tomber. Il devait trouver un moyen de s'en sortir, pour eux, pour lui. Alors que les derniers rayons de lumière disparaissaient, plongeant le monde dans une obscurité absolue, Ninke s'accrocha à cette lueur de résolution. C'était une seule étincelle dans l'obscurité écrasante, mais c'était tout ce qu'il avait, la seule arme qu'il pouvait brandir contre le désespoir suffocant qui menaçait de le consumer tout entier.